Küsimus, millalt Jumal alguse sai? Vastus, esiteks, Jumalal ei ole algust ega lõppu, ta on igavene. Teine Moosese 3:14, Jumal ütles Moosesele, mina olen see, kes ma olen. Ja ta ütles, ütle Iisraeli lastele nõnda, mina olen on mind läkitanud teie juurde. Teiseks, Jumal on see, kes oli, kes on ja kes tuleb igavesti. Ilmutusraamat 1:8, Issand Jumal ütleb, mina olen alfa ja oomega, see, kes on, kes oli ja kes tuleb, kõigeväeline. Ilmutusraamat 4:8, 4 olevust, kellel kõigil oli 6 tiiba ja kes olid täis silmi seest ja väljast, ei lakanud ööd ega päeva hüüdmas, püha, püha, püha on Issand Jumal, kõigeväeline, kes oli, kes on ja kes tuleb. Kolmandaks, Jumal ei muutu kunagi. Heebrealastele 1:12, sina keerad nad kokku nagu rüü ja nad muutuvad. Aga sina oled seesama ja sinu aastad ei lõppe iialgi. Heebrealastele 13:8, Jeesus Kristus on seesama eile, täna ja igavesti. Neljandaks, Jumal on surematu ja ainus, kes ei hävine. Esimene Timoteosele 6:16-17, tema üksi on surematu ja elab ligipääsmatus valguses, keda ükski inimene pole näinud ega suuda näha. Talle olgu au ja igavene võim. Aamen. Käsi neid, kes on selles maailmas rikkad, et nad ei oleks upsakad ega loodaks ebakindla rikkuse peale, vaid elava Jumala peale, kes meile kõike ohtralt annab, et me võiksime seda nautida. Viiendaks, Jumalat kutsutakse ka igaveseks isaks. Jesaja 9:6, sest meile on sündinud laps, meile on antud poeg, kelle õlgadel on valitsus ja tema nimi on imeline nõuandja, vägev Jumal, igavene isa, rahuvürst. Kuuendaks, Jumalat kutsutakse ka elavaks Jumalaks. 5. Moosese 33:27, igavene Jumal on su pelgupaik ja tema igavesed käsivarred kannavad sind. Ta ajab vaenlase su eest ära ja ütleb, hävita nad. Heebrealastele 10:31, hirmus on sattuda elava Jumala kätte. 7. Jumal on olnud igavikust igavikku. Laul 92, enne kui mäed sündisid ja maa ning maailm loodi, oled sina, Jumal, igavikust igavikku.